Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔkɛ Yesu abɛbuai wiemɔi loo parables nikanemɔ baa naagbee. Ŋmɛnɛ nikanemɔ wɔbaana ekomɛi yɛ Luka sanekpakpa kɛ Yohane sanekpakpa. We are doing our last reading on the parables of Jesus Christ today. Today we'll be reading from the Gospel according to Luke and the Gospel according to John. God bless you for listening. Luka sanekpakpa yitso 16, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 13. Tsulɔ nukpa kutumpɔfo lɛ he abɛ lɛ. Yesu saa kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, niiatsɛ ko ni yɔɔ, ni eyɛ tsulɔ nukpa, ni abafolɔ enaa aha lɛ akɛ eekpata enii ahiɛ. Ni etsɛ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, mɛni minuɔ yɛ ohe nɛɛ? Baabu onukpayeli lɛ he akɔntaa, ejaakɛ onyɛŋ onukpa lɛ oye dɔŋŋ. Ni tsulɔ nukpa lɛ kɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, akɛni minuŋtsɔ shɔŋ onukpayeli lɛ yɛ midɛŋ nɛɛ, te mafee tɛŋŋ? Minyɛŋ shi matsa, ni sisɛmɔ hu miifee mi hiɛgbele. Mile nɔ ni mafee, ni kɛ akpa mi onukpayeli lɛ, ni mɛi ahere mi yɛ amɛshiai. Ni etsɛ enuŋtsɔ nyɔjiatsɛmɛi lɛ fɛɛ kɛba ekome ekome, ni ebi klɛŋklɛŋ mɔ lɛ akɛ, nyɔmɔ enyiɛ ohiɛ minuŋtsɔ lɛ? Ni ekɛɛ, mutɔi 100. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, hemɔ owolo lɛ ni ota shi mramra ni oŋma 50. No sɛɛ lɛ ebi mɔ kroko hu akɛ, shi bo hu enyiɛ ohiɛ? Ni ekɛɛ, ŋmaa flɔtɔi 100. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, hemɔ owolo lɛ ni oŋma 80. Ni nuŋtsɔ lɛ jie tsulɔ nukpa kutumpɔfo lɛ yi akɛ eye sane lɛ ŋaa mli. Ejaakɛ je nɛŋ bii lɛ kɛ amɛyinɔbii lɛ yeɔ yɛ ŋaa mli fe la bii lɛ. Ni mi hu miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛŋɔa kutumpɔo ninamɔ lɛ nyɛkɛfea shieŋtsɛmɛi nyɛhaa nyɛhe, koni be ni nyɛbɛ nɔ ko dɔŋŋ lɛ, amɛhere nyɛ yɛ naanɔ bui lɛ amli. Mɔ ni yeɔ nɔ ko bibioo mli anɔkwa lɛ, eyeɔ babaoo hu mli anɔkwa. Ni mɔ ni yeee nɔ ko bibioo mli anɔkwa lɛ, eyeee babaoo hu mli anɔkwa. No hewɔ lɛ, kɛ nyɛyeko kutumpɔo ninamɔ lɛ po mli anɔkwa lɛ, nɔ ni ji anɔkwa ninamɔ lɛ, namɔ aaatu no awo nyɛdɛŋ? Ni kɛ nyɛyeko mɔ kroko nɔ mli anɔkwa lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnɔ lɛ, namɔ kɛaaha nyɛ? Wenuu ko nyɛŋ nuŋtsɔmɛi enyɔ asɔmɔ. Ejaakɛ no lɛ eeenyɛ mɔ kome ni eeesumɔ mɔ kome lɛ, aloo eeekpɛtɛ mɔ kome he ni eeegbe mɔ kome lɛ he guɔ. Nyɛnyɛŋ Nyɔŋmɔ kɛ ninamɔ nyɛsɔmɔ. Hallelujah. Luka sanekpakpa, yitso 18, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Yoo okulafo lɛ kɛ kojolɔ lɛ he abɛ lɛ. Yesu bu ekaselɔi lɛ abɛ ko ekɛtsɔɔ akɛ esa akɛ amɛsɔleɔ daa ni ekaje amɛtsine. Ekɛɛ, kojolɔ ko yɛ maŋ ko nɔ, ni esheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni asaŋ ebuuu gbɔmɔ hu. Ni yoo okulafo ko yɛ nakai maŋ lɛ mli, ni eba eŋɔɔ shii abɔ ebakɛɛ, fã mihe kɛjɛ mihenyɛlɔ lɛ dɛŋ. Ni ekpɛlɛɛɛ aahu. Shi fee sɛɛ lɛ ekɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, yɛŋ akɛ misheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni mibuuu gbɔmɔ hu moŋ nɛ, shi akɛni yoo okulafo nɛɛ miigba minaa hewɔ lɛ, mafã ehe, koni be ni yi aaawula shi lɛ, ekaba ni ebashwie mihiɛ ma. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, nyɛnu nɔ ni kojolɔ kutumpɔfo lɛ kɛɛ. Ni kɛ Nyɔŋmɔ aaatsɛ aahu tete kɛ ehalamɔbii ni bolɔɔ tsɛɔ lɛ nyɔɔŋ kɛ shwane lɛ ayelikɛbuamɔ lɛ, aso ebafaŋ amɛhe? Miikɛɛ nyɛ akɛ, eeefã amɛhe oya. Shi be ni Gbɔmɔ Bi lɛ aaaba lɛ, ani eeebana hemɔkɛyeli yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ? Hallelujah. kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 14. Farisifonyo lɛ kɛ toohelɔ lɛ. Asaŋ ebu mɛi komɛi ni ŋɔɔ amɛhiɛ amɛfɔɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe nɔ akɛ jalɔi ji amɛ, ni amɛgbeɔ mɛi krokomɛi ahe guɔ lɛ hu abɛ nɛɛ. Mɛi enyɔ yiŋ tee sɔlemɔwe lɛ ni amɛyasɔle. Mɔ kome lɛ, Farisifonyo ji lɛ, ni mɔ kome hu lɛ, toohelɔ. Farisifonyo lɛ yadamɔ shi, ni esɔle nɛkɛ: Nyɔŋmɔ, miida bo shi akɛ mitamɔɔɔ mɛi krokomɛi lɛ, ojotswalɔi, kutumpɔfoi, gbalafitelɔi, loo tamɔ nɛkɛ toohelɔ nɛɛ po. Mihiɔ ŋmaa shii enyɔ yɛ otsi mli. Miŋɔɔ nibii fɛɛ ni minaa lɛ mlijaa 10 mihaa. Shi toohelɔ lɛ damɔ sɛɛ shɔŋŋ, ni emiii ni ewoɔ ehiɛ nɔ kɛyaa ŋwɛi tete, shi moŋ eshimɔ etsitsi ni ekɛɛ: Nyɔŋmɔ, okɛ mi ni ji eshafeelɔ lɛ akpata. Miikɛɛ nyɛ akɛ, nɛkɛ nuu nɛɛ yiŋ etee ewe ni abu lɛ bem fe mɔ kome lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ ehe nɔ lɛ, aaaba lɛ shi, shi mɔ ni baa ehe shi lɛ, aaawo enɔ. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 10, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Tooi atsu lɛ he abɛ lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mɔ ni tsɔɔɔ shinaa lɛ ni ekɛbote tooi atsu lɛ mli, shi moŋ etsɔɔ he kroko ekɛkwɔɔ lɛ, julɔ kɛ ojotswalɔ ji lɛ. Shi mɔ ni tsɔɔ shinaa lɛ mli kɛboteɔ mli lɛ, tooi lɛ akwɛlɔ ji lɛ. Lɛ shinaa naabulɔ lɛ gbeleɔ, ni tooi lɛ nuɔ egbee, ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ etooi lɛ agbɛi tsɛɔ amɛ, ni ekɛ amɛ jeɔ kpo. Ni kɛ ejie tooi lɛ fɛɛ lɛ, enyiɛɔ amɛhiɛ, ni tooi lɛ nyiɛɔ esɛɛ, ejaakɛ amɛle egbee. Amɛnyiɛŋ mɔkpɔŋ sɛɛ, shi moŋ amɛaajo enaa foi, ejaakɛ amɛleee mɛi kpɔji agbee. Yesu bu amɛ abɛ nɛɛ, shi amɛ lɛ, amɛnuuu nɔ ni ekɛ amɛ wieɔ lɛ shishi. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi kuku ni ji 21. Yesu, tookwɛlɔ kpakpa lɛ. No hewɔ lɛ, Yesu saa kɛɛ amɛ ekoŋŋ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mi ji tooi lɛ ashinaa lɛ. Mɛi fɛɛ ni tsɔ mihiɛ ba lɛ, julɔi kɛ ojotswalɔi ji amɛ, shi tooi lɛ booo amɛ toi hu. Mi ji shinaa lɛ, mi lɛ, kɛji mɔ ko tsɔ minaa etee mli lɛ, aaahere eyiwala, ni eeetee mli, ni eeeje kpo, ni eeena lɛɛ nii. Julɔ baaa yaka, shi juu kɛ gbee kɛ hiɛkpatamɔ hewɔ ebaa. Mi lɛ miba bɔ ni afee ni amɛna wala, ni amɛna ni ateke nɔ. Mi ji tookwɛlɔ kpakpa lɛ. Tookwɛlɔ kpakpa lɛ kɛ ewala ŋmɛɔ shi yɛ etooi lɛ anajiaŋ. Shi mɔ ni ji apaafonyo ni ejeee tooi lɛ akwɛlɔ, mɔ ni tooi lɛ jeee enɔ lɛ, naa akɛ kla miiba, ni eshiɔ tooi lɛ, ni ejoɔ foi, ni kla lɛ bamɔmɔɔ tooi lɛ, ni egbɛɔ amɛ eshwaa. Apaafonyo lɛ joɔ foi, ejaakɛ apaafonyo ji lɛ, ni tooi lɛ ahe edɔɔɔ lɛ. Mi ji tookwɛlɔ kpakpa lɛ. Mile mi diɛŋtsɛ mitooi lɛ, ni mitooi lɛ hu le mi, tamɔ bɔ ni Tsɛ lɛ le mi, ni mi hu mile Tsɛ lɛ, ni mikɛ miwala ŋmɛɔ shi yɛ tooi lɛ anajiaŋ. Miyɛ tooi krokomɛi ni jɛɛɛ tooi atsu nɛɛ mli, ni nomɛi hu ja miŋɔ amɛ kɛba, ni amɛbanu migbee, ni tooi lɛ fee kuu kome kɛ kwɛlɔ kome. No hewɔ ni Tsɛ lɛ sumɔɔ mi lɛ, ejaakɛ mikɛ miwala ŋmɛɔ shi koni maŋɔ ekoŋŋ. Mɔ ko shɔ̃ɔɔ yɛ midɛŋ, shi moŋ mi diɛŋtsɛ mikɛŋmɛɔ shi. Miyɛ hewalɛ akɛ mikɛŋmɛɔ shi, ni miyɛ hewalɛ akɛ miŋɔɔ ekoŋŋ. Bɔ ni Tsɛ lɛ kɛɛ mi nɛ. Wiemɔi nɛɛ ahewɔ lɛ, mligbalamɔ saa ba Yudafoi lɛ ateŋ ekoŋŋ, ni amɛteŋ mɛi pii kɛɛ, Mumɔ fɔŋ yɛ emli, yɛ esɛɛ kɛɛ, Mɛɛ hewɔ nyɛboɔ lɛ toi? Mɛi komɛi hu kɛɛ, Jeee mɔ ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli wiemɔ lɛ nɛ. Ani mumɔ fɔŋ aaanyɛ shwilafoi ahiŋmɛii agbele? Hallelujah.